chao. Jotono chao. Khwna tinini simi. Tam khwna tinini simi bo tan sakana. Chini o jaga o tinini simi chengjakha music festival ke aboni Kokborok Gospel Music Festival. Ni restaurant khawi ang asa saimaya. Hinkhe tini simi nai tini hinkhe program chengjak ya to. Khwnani simi nai. Khwnani simi cheng sinai. O yang sak de phu. Hinkhe tini hinkhe delegate rok simi ma khainai ta. Bonjo sikon sikon. Ai phunukmani no delegate khaimani. Tam bagwi ma khai bo maini bagwi. Maini bagwi. Khwnani simi hwnkha khe program wng sinai ta. Tripura Music, Tripura Kokborok Gospel Music Festival. Hwnkhe chwng aro ayangni NLDC tei KBA choir aro miliwi choir rok rehearsal khai pai mai chawi yakwi oro nogo phaikha khwna morning 7 o'clock o sogwi ni aro. Nini mokol phunugwi rw de. Kwchangjakmani. Chini Khumulwng area kwchangjakma khe. Khwna panda sokya koi malisa. Chwng sokbai laikha tini 28. Panda choli tongkha, lead rok khaiwi khe tabuk singer rok tongo kwbangma, nokno phunukgano. Chwng toilet khaina phaima se yango. Tabuk ayang singer rok rwchapnai je chongjak rok chini hinkhe lead khaina to paikha ba. Tak je singer rok borok rwchapnai ta. Hinkhe nokno phunukgano kaisa kaisa khe. Ringhorwi tongo, swngcharni tongmungno, sakni muchungmano yakarwi bini thani. Pohorni nini phola bai romwi tongjadi. Swngcharni jolma jolsano ano sokomor nanayo. Lama lam kwbangma bwskango. Himna lam korok nanayo. Amrit Debbarma, Biswabani Tripura. Abo logi teibo tongo Sonali Jamatia, UBA, Srimati Mati Jamatia, tabuk break, Nehemia Priya break rwjaknai. Tarpore 10:30, 10:45 ni simi start wng phinai teisa. Tabuk break nalai tam sanai sakde. Tam sanai tabuk break. Mangal Debbarma, Catholic, Saint Alphonsa Parish Khumulwng, Mrs. Chwngo kosanai. Chwngo kosanai. Thothok. Thok. Hello. Chadi kang khe. 10 koija tang hwnai gana. 10 ma, 10. Abo 80 taka. Komola. Kaisa 20 taka abo. Kaisa 20 taka. Body gwnang na, body gwnang. Body gwnang komola. Ha? Momo kotor sa. Chicken momo. Dosa rai sing da bo. Tak da salai. A sakha sa asugwi. Ko nang gana. Coffee nang lai pai gana. Sa ya koi. Nang le nang. Oro hostel ora tong. Momo kotor jar. Chicken momo. Momo sa, momo sa. Jotono chao. Mai se manglak mai. Ha? Tam saka? Ni mung nukliya. Teisa, teisa hade. Khao, khao, khao. No naising nang nana. Thanda ni bagwi koi bwrwng no malai se lai kha konani bagwi. Omo. Chaman chai miya si phai bohok dera kha. Hwnkha hwnkhe omono first music festival ni. Belai kheno hakchal hakchal ni borok rok phaikha, singer kwrwng kwrwng rwchapmung Kaitor man suar je okomani kwbangma kwrwng kwrwng okra cherai jotono phailaijak. Chwngbo twrwk twrwk ma lainai. Kaitor chwngno je suar tam rwkha ma naituk lainai. Hwnkha hwnkhe ayang choli tongo speaker kok sabai tak teisa rwchapmung choli tongo hwnkhe chwng khe yango toilet khaima hailaikha he da. Ang khaya. Ang loge khayo. Do. Hwnkha hwnkhe taklai bisio je phaimiya rok next jephuru next o khayano aphuru norok tak koro di manjak lai jotono. Tai kwtal kwtal aphuru teibo lobsamung manaino. Sabo sabo kha loge. Hwnkha hwnkhe horogo program tongkho, korok tongkho. Hwnkhe malai laino. Hwnkha hwnkhe kisa kisa no khaino, omo kisa, omo kisa, boi rwchapmung kisa kisa. Kwbangma hwnkha hwnkhe video lok thanai bwla amoni bagwi. Hwnkha hwnkhe phunuk laino, ako laino, ako. Mwthangwi tisani phaikha. Tripura ha Jisuni khorang nukadi. Tripura ha Jisuni thani phaisidi, boni nono khairokgo. Mwthangwi tisani phaikha, boni nono khairokgo. Mwthangwi tisani phaikha. Jisuni khorang khnathokmani, Bible-o ang khwnao. Boni ringmani khorang sanbai, Bible-o ang khwnao. Subraiyung nwng simi se, paiphlaiya nini hamjakma, paiphlaiya nini khairokma. Nino maisa sinai. Maisa sinai. Tini duibar chanai, mokhor ta. Ang char bar chanai, char bar. Bihang ka ano ro. O khwna khe bontok tongo lak bwlasa. Ko ang obo tini char bar chanai, char bar. Bini obo kaisa same date, bo tini char bar thati ma chanai. Nang ro mang khna. Khwna banda nok masali ang kata. Khwnan bagwi bat bini. Khwnan bat. An bing thangkhe, ma ma liya bile. Mai chai pai legana ka, mai chawi hai hai samung khablai. Kwrwbai di ani kwrwi bwlasa. Ani kwrwi. Tonsil bari ang tang nogo thangsinai, program pai maliya. Nongno yakarwi ma thangsinai ang, sorry. Ani tonsil bai man kaisa wngna naikheno hasa hamlangliya. Hamroro hwnkha khe thanda ongkhoro hwnkhe bario. Hamroro hwnkhe thanda ongkhoro bario. Hwnkhe mukle le hai rok se, sorry. Hwnkhe program khwna rogo phaidi mano naigina. Tabuk 3ta swngya kho. Ma thangsinai nogo, hena. Norok kaham khe paiya koi nogo thanglai ta tini. Ang bo thanai 5ta rogo. Sorry, mane khebo rest kwrwini bagwi amtwi hai. Nahala sal se pura aram nangya. O salo. Maisa bai yak punya suna muchungya, yak suna nangya, ko suyan tongma. Hwnkhe ang nogo phaikha, tongmali ang aro saka nokno je ani totra bari tong hanai. Hwnkhe to tongwi mankha mo, miya bo hor jora tongkha. Hwnkhe tini bo tongna hinwi uansugwi tongmani no, hwnkhe tongmaliya, ma phaikha. Hwnkhe belai kheno tongthokha, ang khe belai kheno tongthokjak. Omono puila chini Kokborok Gospel Music Festival wngmani belai kheno khapang srangkha. Bwskang bisi rogo teibo chwng joto pal khe khlai mano ang kha khaio, Kaitor jora kaham rwnai. Hwnkha hwnkhe takhwlai bisio je manjakya tongnai rokbo bwskang jora rogo chwng manjak laino, like, Kaitorni thani chwng lobsamung kwtal lobsamung tublaiano, kwbangma Kaitor je suar rwmani nini ani thani jotoni thani o, jotoni thani tongo suar. Abono bwskang tei teibo Kaitorni lobsamung rok ni bisingtwi borokni kha srangmani phan manmung belai kheno tongo. Aboni bagwi tini lobsamung okra chakra rok phai lobsamani khwnai belai kheno khapang srangkha, phan mankha, khakchangma mankha je Kaitor mani bisingtwi je borok rok khuktwi atwi khe kwtal kwtal ragini kokthai bai khe rwmani. Hwnkhe belai kheno tongthokha, hwnkha hwnkhe tei kaisa chamung rokni bisingtwi sana thangkha, ang hwnkhe belai kheno chamung thokjakha, chamung rok belai kheno kaham kaham kothok. Totra hamya ba ang khe chai manliya ta. Hwnkha hwnkhe bisi kok saglak, video log rwglak kha. Tabuk to program aro tongwi no tongo. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe ang se tongmaliya ma phaikha ama hai ta. Sak hamya wngwi tongkha. Tongnani sararik belai kheno tekto nangwi tongkha hwnkhe ba. Sak hamya totra ani omo wngkha hwnkhe belai kheno problem do. This month ni hai full days se ang omo hai wngwi tong ta tonsil. Aboni bagwi tongmaliya muchung phano je tongna jora tei miya rogo se ang wngna kiriwi tongmani tobo wngliya tini jora manjagwi mankha. Belai kheno kwpal kaham. Hwnkha hwnkhe ani video norono mwthaknani bwkhak thangsinai. Kwtal nai tongkha hwnkhe like, subscribe khainani ta pokdi. Bwskango kwtal kwtal video nong thani tubui tongo. Ang bikhe vlog rok le aswk bwskang rok khade khaijakno siya. Ang hwnkhe ani uansukmani abo norok bwskang salo bono nukgano. Vlog rok to ang khainani uansukya hai se wngwi tongsio. Saimanya aswk jora bwskang bahai wngno khade khaijakno khaijakya. Ani content rok nahamung khe oino bwkhago ta. Swngcharni abo toya. Tobo ang vlog khailiya, amo hai ang uansuk tongo. Kubun video dana amo hai ta, like tabuk nongno kisa idea rwsino. Ani channel o to norok je kwcham nai tongnai rok to saimanai ang bisi tamo je upload khai ani channel o je gospel song, Kaitorni rwchapmung, lobsamung amorok se khaima ba. Hwnkhe ang bwskang bisi rogo kwtal kwtal kwrwng kwrwng rwchapmung kwrwng rokno ang rwchapwi sinai amo hai ang uansugwi tongo. Hwnkhe amo hai ta Kaitor jora kaham rwkha hwnkhe. Waisa waisa to khailaiano amo hai. Hwnkha hwnkhe bisi kok saliya, jotono no hambai, logi rwui nai tongmani bagwi.